O, paano daw mag-pray si Basti? It is the Father, it is the Holy Spirit. Amen. O, tapos, dear, Happy Jesus, te, you, for the day, for everything, the peace, peace, and joy. bless, diba? Bless me And joy. and my loved ones. O, tapos, I, Jesus, ano? the Papa Jesus, for the day, for the day, hallelujah. Sandali. Diyan ka lang, huwag kang gagalaw. Anong masakit? Nasa na yung, turo mo nga, nasa na yung eyes mo? Eyes ni Basti. Nose. Mouth. Teeth. Tongue. Hands. Neck. Ears. Head. Hair. Baba. Naso. Oki. La boca. La lingua. Identi. Orecchie. La mano. Bravo. La pancia. La pancia, dove la pancia? Bravo. Toy. Dove toy? I piedi. Ano yung piedi sa English? Shoes, Ano ba? Shoes. Feet. feet, Anong kulay na shoes mo? kapelo, Anong color na shoes mo? kapelo, Capello. Dove? Non c'è. Capelli. Capelli yan. Capelli. Aray ko. Okay na. Oh. ring the bell, Kantayin mo daw Frosty the Snowman. passing snowman, you like a tata blow, you like a tata father is a lullaby, passing silly snowman, you walk it on the bow, you walk it on the table, it's a titty now. Oh, Jingle Bells. Ginger bells, ginger bells, ginger bells, me, bye. Aray. Yak. Dingla. Bakit ka nagalit? Bakit nagalit si Mama? Ganyan ka magalit. Hindi, bakit ka nga galit? Bakit ka nagalit? Hindi, lupan. Ay, hindi ka galit, joke lang. Bakit nagagalit si Mama sa'yo? Kasi, Bad yun. bad yun. Kaya ikaw, huwag ka ng bad para huwag magalit si Mama sa'yo. Kapito? Pwede hindi pakpa. Oo, para hindi ka pakpak. Ha? Masakit yung pakpak ni Mama. Masakit ang pakpa ka, Mama. Saan ka pinakpak ni Mama? Aray. No. Sige. Fruit. Ha? Cuando pasamos esto estamos a
Kumukulo, kukulo-kulo. Mm. Yes. Lagyan mo kayong kay. Bila. Ali, lagyan mo pa kayong kamo.